Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ih nao ƀuôn sang khăp iâu hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi kiăng yơh lĕ biă, ană ƀuôn sang Dêga ta sem lăng ƀuh klă thâo pơñen kơ bruă ƀơi lŏn anai. Yua ta ƀuh lŏn anai ta ƀuh lŏm ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Tăp năng đaŏ Ơi Adai lĕ mŭt kơ lĕ kơ Ơi Adai dơ̆ng. Anŭn lu čar tui ta ƀuh čar ră anai hiư̆m pă. Tui čar Ukraine hăng čar Nga, leh dơ̆ng hăng čar Israel. Anŭn čar Israel mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih Ơi Adai trŭn hmâo ƀuăn leh. Samơ̆ ană ƀuôn sang plơi pla Israel ƀu tui ôh, yua anŭn ñu bưp hăng tơlơi găn. Samơ̆ Ơi Adai ƀu lui reh kơ ñu ôh. Ơi Adai brơi kơ tơlơi mơyun, leh dơ̆ng tơlơi rơgơi kơnăk, kơnăk tơ ñu. Samơ̆ čar hlơi mưč leh dơ̆ng ñu ngă sat kơ čar anŭn. Leh dơ̆ng ñu či bưp kơ tơlơi truh. Pơdah brơi kơ ñu thâo jing čar anŭn hmâo Ơi Adai. Anŭn hmâo phara lĕ mơ̆ lă anai ta ƀuh ră met wa kơmơi tlaih čun ră anai. Anŭn kơmơi hmâo sa video. Leh dơ̆ng ƀing čar Nga lu hăng pla Palestine. Leh dơ̆ng ƀing ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ñu čuh sem gru kơ čar Israel. Mơ̆ čuh sem gru hiư̆m pă tơlơi truh ñu anŭn mơi brơi biă ih lăng tơlơi video, biă anai met wa ih sem lăng. Anai. Anai lăng pơñen hŏ. Anai yơh. Čuh hlak kơ hiư̆m pă. Klă ñu čuh pơƀơ̆ng ñu pô dơ̆ng, ih lăng. Anai met wa ih ƀuh yơh. Anŭn anai. Yua mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi kiăng tlaih čun biă. Hmâo mơnuih ñu kơ tơlơi laĭ. Anai ñu ngĭn pơh yơh, tă pơ ñu đôč. Yua hơget ngĭn ƀu pơh ôh, pô pơƀơ̆ng kăn pơh pô djă sem gru anŭn mơ̆, čuh anŭn mơ̆. Tơlơi anŭn ta ƀuh tơlơi hling hlang, met wa. Như yêu có lẽ nó sẽ nói rằng gió thổi vô tình ngay lúc đó, nhưng tôi chắc chắn một điều, không nên phát minh ra với Chúa Israel. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai lu abih bang hlơi ƀing đaŏ Ơi Adai, ñu thâo yơh. Ơi Adai hmâo sĭt. Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang abih bang mơyang pơtao abih bang pơtao. Yua dah hlơi tŭ juă ană biă kơ ñu, hlơi pô đaŏ, lĕ Ơi Adai či wai lăng. Samơ̆ tơlơi Ơi Adai wai lăng hiư̆m pă, Ơi Adai wai lăng lĕ mông ih kơ kơnăp, mông ih tơlơi rŭng răng, mông ih tơlơi tlan, mông anŭn Ơi Adai djru ih. Tui čar, hơnai tui čar Israel hiư̆m pă ta ƀuh. Lu arăng blah ngă anai dih djai hiư̆m pă. Ăt tŭ Ơi Adai ƀu reh ñu mơ̆n. Yua dah amăng čar Israel yua hơget hmâo tơlơi blah. Amăng čar Israel anŭn lĕ hmâo mơnuih ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ yang kăn. Ñu đaŏ kơ yang kơkuh rup trah. Ñu yua yang Baal. Yua anŭn amăng čar ñu lĕ khŏm hmâo, yua amăng čar ñu lĕ khŏm brơi hmâo tơlơi truh yơh. Tơdah ta lăng lịch sử čar Israel, hiư̆m pă kơ tơlơi ơi yă kơ ñu. Biă mơnuih đôč tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai. Lu mơnuih mơkŏn hiư̆m pă. Anăn đôč dŏ ƀơi čar Israel. Ơi Adai trŭn. Biă mơnuih. Leh dơ̆ng lu mơnuih đaŏ kơ yang Baal yơh. Yang kăn lu yang. Tơlơi anŭn anai tĭng báo hiệu ñu anai lĕ brơi thâo yua dah ană Israel jing hmâo đaŏ Ơi Adai. Lĕ ƀing čuh sem gru anai. Ngă ih lăng kơ lĕ mơi brơi sem lăng kơ lĕ dơ̆ng, kơ lĕ čuh sem gru anai pơƀơ̆ng kơ ñu pô lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai. Lăng ngĭn biăn tlŭp pơƀơ̆ng ñu ƀu ƀơ̆ng lĕ mơ̆ ƀing dih ƀơ̆ng kơ ñu djă anai mơ̆ ih lăng. Anai met wa ƀuh yơh. Anai ƀuh yơh. Anŭn ih ƀuh laih, ta pơmĭn lĕ čuh sem gru anŭn ƀơ̆ng sa sem gru. Ngĭn ƀu pơh ôh pô mơkŏn pơh hlup kơ ñu anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơlơi anai. Anŭn jing Ơi Adai ñu pơdah brơi kơ mơnuih ană mơnuih ƀuôn sang ta thâo. Met wa. Anŭn tar ƀar lŏn ala anai, arăng thâo Ơi Adai, tui nước Mỹ, ih ƀuh. Ñu djă bruă kơ lŏn čar kơ ñu pô, hiư̆m pă, ñu tưh ƀu djơ̆ tưh tơlơi phiăn kơ lŏn ala, ñu tưh boh hiăp Ơi Adai. Ñu tưh boh hiăp Ơi Adai kơ tơlơi brơi hăng tơlơi Ơi Adai brơi tơlơi mơyun thâo kiă kriê lŏn čar. Samơ̆ ană ƀôn sang Dêga ta anai dŏ hăng Yuan, ƀing phung Yuan klin ta lĕ ñu ƀu hmâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu thâo kơ yang Phật ñu, thâo kơ yang anai rơgrê ñu. Anŭn ƀing Yuan anai. Anŭn abih bang ñu ngă lĕ hiư̆m pă. Ñu yang ñu phara hăng ta. Či ƀai yang ñu phara tơ ih ƀuh. Tơlơi phiăn ta lĕ ƀu hmâo kơkuh kơ kyâo anai pơ kyâo kơ adih ôh, ta kơkuh kơ Ơi Adai mơ̆n. Ngă yang lĕ hăng yang hăng bui hăng mơnŭ. Djơ̆ mơ̆n ta tơ ngă mơ̆n anai mơ̆n ƀu hmâo. Hăng yang hăng bui hăng mơnŭ lĕ tŏ mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Tŏ mơ̆ng rơnŭk Arôn dih. Dua ñu ih hlâo dih, ih ƀuh. Rơnŭk anŭn ƀĕ. Rơnŭk anŭn hiư̆m ơi yă ta ngă yang, mă bui rơmô rơmŏng. Triu rơmŏng mơ̆n, čim kơtâo rơmŏng mơ̆n, tŏ hmâo drah. Hiam hiam čô tơpơyơr Ơi Adai. Samơ̆ ta ră anai ta hmâo mơ̆n, yang adai čơrê ta lĕ, yang adu adai hmâo mơ̆n, tŏ ngă mơ̆n. Anŭn yơh ƀing ta ngă mơ̆n ta pô hmâo. Ơi yă ta mơ̆ng đưm dih ta đaŏ lĕ Ơi Adai. Rơnŭk tâo tơ Khua Yêsu trŭn lĕ lĕ war hĭ. Ta hmâo thâo krăn Yêsu, hiư̆m pă dŏ kiaŏ tơ rơnŭk đưm dih. Laih dơ̆ng, ta ƀuh ră anai, tơ ƀing Yuan ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Ñu dŏ hăng ta lĕ, ñu kiăng ta kơmpŭ tơ kơ ñu yơh, kơmpŭ kơ yang ñu. Yang kơ yang ñu, yang ƀing, yang đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk hlâo kơ anŭn. Ƀơi rơnŭk lŏn phrâo, mơnuih phrâo dih, rơnŭk Kain. Ăt pioh Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ƀing ñu ƀu thâo krăn ôh, djăp čar ih ƀuh. Ñu pơyơr đa, pơyơr boh troh. Kơ ƀing dŏ Kain ih ƀuh, tơlơi dŏ ayŏng adơi ñu mơ̆n, Ơi Adai hmâo ruah mă. Sa čô Ơi Adai tŭ yua, ƀu pơyơr boh troh Ơi Adai ƀu yua. Anŭn truh rơnŭk ta anai hmâo phara lăm mơ̆n, kơ tơlơi ngă yang anai, samơ̆ ta lĕ truh ră anai lĕ Ơi Adai hmâo brơi laih ană ñu Yêsu Krist. Trŭn djai brơi laih, rao lĕ abih bang laih. Ta hmâo yua yang pơkŏn ta. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hmâo lu čar. Anŭn ană ƀôn sang ta kơsem lăng tơlơi truh ră anai. Čar dih blah, čar dih, čar dih blah, lĕ rŭng djăp anih tăm yơh. Anai hơnai ƀing đaŏ ta hơnai pơngă tơ̆ng ta đaŏ ta mơ̆n. Ta lĕ đaŏ yơh tŏng ten, ƀu hmâo kơ đaŏ anŭn tăm yơh pơčut tơdruă ră anai. Anŭn ih ƀuh čar Israel ta mơ̆n, čar ñu anai đôč samơ̆ tơlơi rơgơi kơnuk kơna. Tơlơi tơbuih ƀơ̆ng pơyơr đĭ pơyơr. Tơlơi ngă bruă anai dih thâo soh. Anŭn ta hmâo tơlơi bluh rŭng răng tơlơi blah ngă anai hiư̆m pă. Hmâo tơlơi truh, hmâo arăng pơdah brơi. Čuh arăng čuh sem gru hiư̆m pă, sem gru pơr pui ƀơ̆ng tơlơi ñu pô. Tơlơi anai mĕt wa, ta ƀuh tơlơi đah đong kơ tơlơi truh. Anŭn anai Yuan anai lĕ ta ƀu thâo krăn ôh, ră anai ƀu djơ̆ kơ riêng kơ Trung Quốc kiăng ngă kơ ñu. Wơ̆t Đêga ta pô ƀing Yuan lĕ arăng tơm hơdrăp, ră anai mơ̆ng pă hlơi bia ta ñu. Trŭn ƀơi anih lŏn čar ta pơngư ta. Laih dơ̆ng yua dah kơnuih ƀing ñu ƀu thâo kơmpŭ Ơi Adai ôh. Anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi lŏ gŭ ƀơi anăp ta. Tơdah ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu kơmpŭ kơ ta phŭn ƀu lŏn. Pô hmâo phara lăm mơ̆n. Tui Mi, ñu dŏ čar ƀu djơ̆, čar Mi anŭn ƀu djơ̆ lĕ, čar lŏn ala ñu pô ôh. Lŏn ala Miến Điện. Samơ̆ ñu dŏ čar Miến Điện mơ̆n, samơ̆ ñu thâo kơmpŭ kơ pô phŭn ƀu lŏn. Pô Yuan anai hiư̆m pă ñu dŏ hăng ta ih ƀuh mơ̆n. Ñu kơ hmâo kơmpŭ kơ ta ôh. Mă krư̆ tơdơ̆ng, pơdjai tơdơ̆ng mĕt wa. Tơlơi anŭn mơi dŏ kơsem lăng krăp hmâo mơi ƀuh đah đong tơlơi anai. Anŭn mơi kiăng tơlơi čun tơm anŭn mĕt wa, brơi ƀuh klă laih thâo pơmĭn kơ tơlơi pui ƀơ̆ng mơnuih čuh sem gru ƀing čar arăng ngă sat kơ čar Israel. Pui ƀơ̆ng kơ ñu pô. Črê New Free mơčih tơlơi yơh laih bơni ta ƀă anai ta ƀă plai sem lăng mơ̆ng mơnit mông tơdah tơ̆ng bơni mơnăp bơni. Bye bye mĕt wa. Bơni bye bye.